Pasantos tan mabigya. Aramad si kayo namin, tangaram la. Ito oras na alas 3 na eh. Manalas 4 na ng kuno yan. Umadya mismo, may paglay na tanong may pakwan. Ta gabay taking mata ipasyar dya ay. Gabay ko ni ipanengneng. So arayan pakwan na aaniyon la. Si Katulaya may 60 days la. Pero no may tinda ni kuno yung burburan. Ta siyempre, say makanggawalat saya. May angaliw na bunga. So balag ko ni palalakwan da kakaro katon masirsirtira so mampapagwan natan katon si kayo kakaro no sa lugar yo at talagang balibalin panta naman kanto ni gawan nyo di man tanam kay malay pagwanawa. So hello mga idol, kining lang yo so press from alog pagwan pero agli na yarin burburan niya sir di garantis niya sir. Ay, alaga rin nyo Michael, mangaliw. It's already 60 days. Sa ipakman manaya kakaro, 60 days. So, no, kapigan mo intanam, mismo na may seedlings na bilang mo 60 days hanggang sa may bunga, ninyo pa yan, maganulan, aniyan ko no. Aya, 60 days to lang maganda, sa ragtulan kanan niya, bali-bali ya. Kakaro, ninyo pa ipakmunta, mabunga-bunga, na may subunga to, talaga nung makaulikaw, walay dalin mo, mantanong kay pakwan, si Katuya, so napanbilay manaya, tagaylay karakal. Tagaylay karakal, napamlakwan mo, walibalin talaga, sumampakwan. Si Katuya, so balibalin, trabaho natin, mampakwan. Gabay ko sumampakwan, pero ang kapidalin ko, yung masingon niyang tanong manaya, ninyo pa ni, agaylay, karakal, nabunga to. Nangnangyo, araya ko no, aluluto lara araya. Saragtulan anian kakaaro. Oh. Kabalaglaw Kakaaro diyan sayang bagtag gabay ko ni ipantat si kayo no paano di mantanan ng pagwan inyo para di pagwan ng kuya. Kuya to tayo lolo to kuya. Sige bali-bali tamos nayari kayo wala ray. Halo nyo ba yan, ditag giling na ilog. May nang kimin sumasin. Ari Inira kimapuira katun. Isang kaural ira, maasin sa danom. Kuya, kumusta ikini? Kuya, giling ka rin na pagpunta. Wala may rin ka na yan. Pilipi. Si Kuya Pilipi, iwan dyan Katuya makuli-kuli, maano sa mantanom na pagwan. Katumisal salamat tayo, sa haratan na pagwan, nakakanan tayo, malalapot si Karamo Panaya. At may namaya itanam, itan ipredin sa loob. Ipre agad di abon pala. Sa puno to. Oo, nakasay ko dito ito. Puno libre agad di. Oo, libre agad di. Garantis mo tayo. Nagkalat may pagpanalo tulan talaga po kayo. 60 days traktura per kilo. So, kakumit niya. Bilbilang kabayan iba ka, bigara magyaw mo tayo. Bilang yung ibigara tutukan mo tayo. May sakaya ako na ikin. Nalago may 150. Ay, bigarang kahon naman na eker. Takwa na nyo. Ikin 175 guys. So, sakaya pinapurpur. Ayan, so kawang kuya. So, bali-bali dyan mo na. Talagang magkurta ka. Talagang makuli ka. Katong si kuya. Shout out kuya. Si Katulaya manaya anapan nyo. Maong sumandalos. Nuwarin daralusan mo. Salamat si rin kuya. Thank you. Si Romulo Kalaunan niya. Ipalo yung akong Facebook. Mananang nangyak ko mon. Shout out dun sa Aray Tagap Kabilugan. Wajay Kuya Felipe Jimenez. Nanyo para ipakwanda. Talaga nagkakabalag ang balbalanga. Agaylaya. Nanyo pa ipakwanda ni kuya. Agaylay sa mito yan. Si Katulaya 16 days ko no. Plus sigurado ng balbalanga. Katuno anak po nyo rin pakwan. Yung masasamit ang balbalanga. Wajay labat manaya. Alog. So direct takila. Piano makamura kayo da isa. Thank you. Pamampataway ra ko na ipakwan. Katong batagan na lay sakay. Tayo. Nina nyo. Huntan manaya. So para dislice natin dumala Agay. Ang balbalanga. Balbalanga. Siya bibil na bibil na biye. Aya, so gabay ko, may ambal balanga, so dating to. Agay. Bibil ng Sunshine Cruise. Tawayan tayo. Yan tuya kagaro, masamit man ay miakan, no libre lay pakwan. Aya, so tuwa, si katuya pura iba. Madam Asun. Magalis namin itong tuwa. Magkilaban. No kabayo mga liwa pakwan na masansamit, laki yung bypass. Tawad dyan kami laban. Diyan alog na Alog yung kabilugan. kabilukan. Okay, Venus. Manager. Katana si Kasom, talo na vlog mo talaga nabutag. Ano mirang kilo manager? Ninyo pa ta nakabalog, ano mirang kilo la. Talaga naka-record Ano sayang bagta kay ibang may mampapagwan. Ato laming nga ranyo sir. Si Mark Jimenez manaya taga Jaya, pero trabaho to kuno ya mansaliw na aramay
pakwan. Ano nyo pa pakwan to talagang bali-bali. Kakabalag lang Paano ipakyawan nyo saya boss Balag mat. Sino di kung per kilo? At per kilo la. Katon kinilo. Diyan sa kilo. 20. Kwantura lagi. Hello Gagaro. Mabigtan masantos. Yang ngaramad si kayo namin. Wadya si Boss Mark Jimenez. Si katuway magkuli-kuli. Ugaw-ugaw ni. Katon mapapalar kayon bibiin. O si single ni. O single mat ni. Si Boss Mark Jimenez. So makuliya. Si katuya. So talagang bali-balin. Kapartner at Bilay. Thank you Boss Mark. Thank you. Si kayo manaya. So talagang inspirasyon. Nasaray totoo. Thank you.